Анасигара дийцина долчу хьадисехь, Делера салам-маршалла хуьлийла цунна, элчано элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Дела реза Анасна а хуьлийла, доьзалехь шен ши йоӀ хилла волуш волу стаг. Цу шина йоӀанна дан ма-деззара Ӏуналла дина, и шиъ 15-ра яллалц, шен цӀийнан кертара ара яллалца, цу шина йоӀанна шариӀатехь хила ма-деззара Ӏуналла дина волуш волу стага, кханалерчу къематдийнахь ша иза иштта вогӀур ву-кх аьлла, и ши пӀелг вовшах хоьттира пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлийла цунна. Бохург хӀун ду? Ши йоӀ шен Ӏуналлехь кхачам болу шариӀатехь нийса цаьршинна воспитани а йина, и шиъ кхиа а йина, шайн кертара араяьккхина волуш волу да, иза кханалерчу къематдийнахь шеца царна иштта уллехь хир ву аьлла, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, хьахийра. Ӏаишас дуьйцу, Дела реза хуьлийла цунна, ша йолчу цхьа зуда еара шеца царна цхьаьна ши йоӀ йолуш. Шегара напха доьхуш еара иза. СагӀана хӀума йоьхуш, я неӀ хӀума йоьхуш еара иза. Цу замангахьа ша йолчохьа хурма а бен кхин хӀума яа яцара. Ша и цхьа хурма дӀаелира цу зудчунна. Цу зудчо и ша елла йолуш йолу цхьа хурма юккъа екъа а еккъа, оцу шен шина йоӀана дӀаелира. Цул тӀаьхьа хьалагӀаьттина ара а яьлла дӀаяхара иза, юха элча, Делера салам-маршалла хуьлийла цунна, чу веачи, ша цуьнга и хьал дийцира аьлла-кх. Ткъа элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама: «من ابتلي بهذه البنات بشيء فأحسن إليهن كن له سترا من النار». ЙоӀаршца ша зийна хилла верг милла а валахь, йоӀарий бала а белла шайна, оцу йоӀаршца ша зе а зийна, хӀинца окху хьаеана йолуш йолу окху ненан хьокъехь бохуш ма ду и элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀе хало а еана, АллахӀ Дала цу халонца зийна ма яй и нана оцу хьаеана йолуш йолу. «فأحسن إليهن», оцу шен зудаберашца, шен йоӀаршца дика а хилларг, «كن له سترا من النار». Жоьжахатин дуьхьал пардо хир ду-кх цунна и зудабераш, и йоӀарий цо кхиийна болуш болу, шеца дика хилла болуш болу. Иштта элчано, Делера салам-маршалла хуьлийла цунна, аьлла: кхо йоӀ кхачам болуш кхиийна волу да я нана хилийла иза. Кхачам болуш шариӀато ма-боххара шайн сий а лардеш, шайн дин лардеш, Делаца йолуш йолу юкъаметтиг а ларъеш, кхо йоӀ кхачам болуш кхиийна долу да я нана, царна гӀиллакх а Ӏамийна, уьш маре дӀа а белла, «وزوجهن وأحسن إليهن», цаьрца дика а хилла, «فله الجنة», цунна ялсамане хир ю аьлла-кх элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и зудабераш кхио ма-деззара кхиа а дина, цо уьш дӀадалар бахьана долуш.